N sta na show, N sta na show, N sta na show. Ora, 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 viva pesoas, modi nhos sta pa la na Rakabuli. N ta spera ma nhos sta tudu dretu, ma familia sta dretu, ma nhos kumesa es simana lindamenti. Na intro bu obi Tyler with Ice ku tema N sta na show y videoclip ta traze txeu koreografia, pripara pa bu prende. Nhos txeka un txerinhu. Mô na masa pamodi na vida nada é ka di grasa Tudu ki ten ten un presu pa paga Para pa spera pamodi di so ka ten nada Ta djuba na txon, xala na mon pa trabadja nha mon. Dja bu sabe, bo ki di kaza ba ta poi like, komenta y bo ki é novatu inskreve na kanal maravilhozu y ben sisti di kes midjor prugama na YouTube. Novidadi Kriolu. Onten stive na prinsipal y N rijista alguns momentus interesanti ki brevimenti N ta partilha ku nhos. La tanbe N konxe grupu Strong Boys y é des ki nu ta traze ses novu tema ki es da nomi di Iluzon. Nhos txeka un txerinhu. Su ten money ten tudu, so el ki ten valor Minis dja xona pa el i dja skese di amor Iluzon pa mundu tristi pô-nu pasa txeu dor Pamó iluzon dja sta na skuadra txomadu bandidu. Ei pessoal, nu ten ki abri nos playlist pa novus melodias, novus grupus i pa nu suporta kel ki é di nos. I N ta traze-u un ki N obi kel simana li i ki N kurti bastanti. E txoma Sibi i e sta djuntu ku Rito pa traze-nu tema Ningen pa Tadja. Múzika sta ben fetu, videoclip fika interesanti. N ta kuvida nhos a ba diskubri es múzika i a suporta. Nhos partilha si nhos xinti kel vibe ki mi xinti, ok? Nhos fika ku txerinhu. Ma fladu m'é tudu pagu, nhas nigga tudu grifadu. Oji kuza é dodo, ningen ka sta pronto. Tira sangu na kopu, kuza dexa-m tonto. Gosi N ta traze-u kel brother ki poi tudu algen ta xona ku tema ki sa ta toka ti inda. I parse ma dja diskubri segredu i e sa ta kurti di es stilu. N sa ta fala nhos di SOS Musi. E ta traze-nu tema Nos é More Xinta na Stera, djuntu ku Jonathan. Es dos parse dja sta xonadu nes melodia ki es a ta faze-l sabi mesmu. Sta di parabens i nhos akunpanha di pui nhos panha na Feia TV. Ku bo nu ka ta straga nau Nos é more xinta nos tera N'é feliz ó ki N sa bu bera. Nu invadi stúdiu di gravason di Augusto Silva i nu traze-u un imajen ki el sta la ta trabadja si novu videoclipe. El ki é rapasinhu ki nansi li na nha zóna Tarrafal i ki gosi sta na Purtugal. El sta ta pripara es trabadju nada más nada ménus ku Produtora Will Soldiers, es ki faze kel videoclip Bela di Djodje. Nhos kurti kel videoclip? Nton es ki sta por ditras des produson di Augusto Silva. Nhos txeka un txerinhu. Kenha tanbe ki tene gana lansa novidadi é MC Prego Prego. I MC Prego Prego dexa la un mensajen, e fla ma si kel son la ka bati ma e ta larga muzika. Bon pesoal, kontinuidadi di MC Prego Prego na muzika ta dipendi di nhos suporti i si kel muzika bati. Muzika ki é un funaná riba gaita, izatamenti. Bon MC, dipos bu inxinan kel pasu la, gosi nhos txeka es video. Dipos, dipos, ok. Riba gaita, riba gaita. Riba gaita. Makuza riba gaita, riba gaita, riba gaita. Makuza riba gaita. Riba gaita, riba gaita. Makuza riba gaita. Porra, kel ki som li, kel som li ta pega, ta kanta, manda mundu. É poesia pessoal, novidadi kriolu ta fika pa li, N ta spera ma nhos gosta i na komentariu N kre nhos ta partisipa ativamenti kal di kes novidadi ki N traze li ki nhos gosta mas I kuzê ki nhos ta kre odja na un prósimu edison, ok? Nu ta kontra pur aí, nhos fika dretu, feliz i one love.